finalmente en esta miniserie de americanos, uno de los íconos para muchísimos, la camioneta que quería tener tu papá desde chico. ¿Qué tal? Una F-150 SB Light. Vamos. Increíble color, jamás he visto una de este color en la vida real. Me encantaría ver alguna. Si tú tienes una de cualquier color, públicala. Vamos a ver qué tal se ve. Aquí la verdad es que se siente de bastante buena calidad. Me encanta que brillen los plásticos, que simulan el vidrio. Está bastante increíble. Vean ese detalle de la batea. No lo dejaron pasar. Increíble modelo.